Angtong Ingti Kathar ke jail pen jokdet te BJP dunjoi tahai pu penang atum papherelo ke di. Lake komantu lason chemani ke Angtong Ingti Kathar ke BJP kedunji ke mo CEM Tuliram Ronghang akehai akeng pen damde aphu pen dam rong pu arni an avelo lake. Seta monit monor atum akeng pen dam tik ke neli laso asong pensi, laso asongsi dopo neli ke. Oh. Bo komatne aphu pen dam rong abang do pu tangte neliphan thanlo BJP dunbom apar ke. Oh. Lahelo neli puji pu tangte. Oh, seta anke aning chepalong atum dolo da, APHLC along chepalong atum an atum alangliphan tangchum tangni ba aning karong pen aning cheparong pen non alangli kesunlo, non alangli sun pen non vanglo.